Da destra, da destra Yure Bravo Aiuta, aiuta Yure, anche se sono facili questi Yure, no no, Checco, Checco, lascialo perdere, vieni qua Vieni qua, ti sparano troppo Da là Da me, Checco, da me Checco, da me Gli sparano tanto, Checco, da me Aspetta, aspetta, non riesco Arrivo La safe, cazzo Apri, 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 aprimi, aprimi, aprimi Aprimi meglio, resta Va bene, va bene Allora, io sono da merda, si Oddio, mondia No, siete morti Ciao, vai, Mirko, vai Allora, Checco Per favore Per favore Mi daresti Gentilmente Retta Quando ti dico Una cosa Ti avevo detto che ormai Yure era Andato Ok Ok, Checco Ti chiedo Gentilmente Di darmi retta Quando ti dico Una cosa Ti avevo detto Che Yure ormai Era andato Che c'erano due team Che ci stavano sparando Quando ti dico Di restarmi Per favore Mi resti Mi resti Per favore La prossima volta Va bene, va bene Non è la prima volta Che lo fai Non è la prima volta Che lo fai Restami Gentilmente Va bene, va bene Gentilmente Grazie Prego, prego No ragazzi Questo Questo non è Non è assolutamente dissing Qui anzi Sono stato tranquillissimo No, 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 no Anzi Io l'ho detto anche Per favore Di rianimarmi Ma perché Checco Ha delle manie Di fare delle kill E questa è perché Vuole farci vedere È chiaro? Non è vero No, è chiaro che è così È chiaro che è così Dai, per favore Finiscila Dai Va bene Perché poi Se no devo continuare A dire No, è vero No, non è vero Dai, è vero No, non è vero Dai, è vero No, non è vero Allora io sto zitto Quindi va bene Allora io sto zitto